Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. بله هم خاطبین مموزینه ده خواندنا مموزینه ده مخاطبین بشا سوهو یکا اما ایرو سوهو یکی بخوینین مبحث مجار دیسا مجارا زینه گاهی دست دل بریندار ناچاری دبوش جانی بیزار پروانه دکر و آتش غم پروانه دکر جبو خو همدم گای طائر آشیان فرقت وی بلبل بو ستان حرقت ای حجت عاشق دصائب وی مبطل مدعی کاذب. بله بحث ستیت بحث زینت که دبجد جارنا دست دل خواه بریندار گاه دست دل خواه بریندار ناچاری دبو جانی بیزار جان خواه راحت سزیار راه خواه نخوشیا جان خواه نخوش دکد پروانه دکر با آتش غم پروانه دکر جبو خو همدم یعنی ت اموت و ت هیوی هدی نت کر جبی آتش جبی آگر غمه آگر کلو کدر خواه بوی شکلی پروانه دکر جبو خو همدم او پروانه کد دورا آگرید زوره و پلپلستان که دورا آگرید زورت جخورا کر همدم و پیرا آخوی و صحبت پیرا دوام کر کی ای طائر آشیان فرقت وی بلبل بو ستان حرقت ای حجت عاشق دصائب وی مبطل مبدعی کاذب هو لگوت پروانه ای طیرا آشیانا طیرا هلینا فرقت طیرا هلینا جدایی ای بلبل آسی بلبل بوستان حرقت بلبل بوستان بلبل او بستان کو مروپت شاوت مروش قهر و کدر دکجت ای حجت عاشق دصائب ای پروانه کو تو حقیقتا در عشق خود راستی انسان عاشق راست وکی تنه وی مبطل مدعی کاذب اون وجه ادعا دکن بجن ام عاشقین تو جی ادعا و بطال دکی کو ادعا و نراسته یعنی اگر انسانک ببجه از عاشقم گرک وقتا خوابا بجه ناو آگر خواب بسوجد و حذر و هدرجی نکه خوابا بجه ناو آگر. Şu an okumakta okuduğum bu dörtlünün Türkçesini açıklıyorum. Bu bölüm Memuzin kitabımızın 21. bölümü. Konu yine zin. Yani Mem'in sevgilisi olan zindir. O zin artık bir şekilde kendini konuşturuyor, istintak ediyor. Yani gördüğü her şeyi konuşturuyor adeta ve şöyle diyor. Gahgahi dest edil birindar, bazen o yaralı yüreğinin elinden bizar düşmüş, naçaride bu canı bizar, canından bizar olmuş, yani hastalanmış adeta, umutsuzlanmış, pervane dikir bu ateşe gam, artık gamın, kederin vereceği o ateşten asla perva etmez bir halde, pervane dikir cibuhu hemdem, o şeyin ateşin çevresinde dönen o kertenkeleler, o perperistanikler gibi artık kendilerine hemdem yapıp enis yapıp konuşabilecek bir kimse yapıp onlarla konuşmaya başlıyor. Ve şöyle diyor onlara ki ey taire aşiyane fırkat vey bülbüle bu sitane hırkat ey o kuşlar ki fırkat yuvasının yani ayrılık yuvasının kuşları. Ey
ateş bahçesinin, gülistanının kuşları, bülbülü. Ey hüccete aşık-ı saib, ey o kimse ki gerçekten aşık olanları için hüccet olan, delil olan siz pervaneler. Vey bülbül-i muddai kazib ki aşk noktasında, sevgi noktasında yalancı onların da iddialarını iptal eden siz pervaneler. Merdane de bakşi cani erzan, hayfa ku be merdi bigri bir erzan. Nağast demek liber havayı, napıkta talabdaki fenayı, evlerz tera gelek kusura, evlerz jibu tera fıtura, be sabri ve be sukun ve be tab, لو خودکی بزوری پرتاب. مردانه ده بخشی جانی ارزان، تو به مردین جان خواه ارزان دادی، حیفا کو مردی بگیری لرزان، حیفا کو تو بی شکلی بمری و تو نوا خواه کتی و جا خواه برعلینی و بی شکلی خواه بجی عرده و بمری. نواسته دمکلتا بر هوای قید تو قید دم که نواسته همه هر دمی تو دورا به پروانه دورا آگیرید زورید چیوته ناپختا طلب دکی فنای ولی نپجایی نگاهایی تو دعوا فنایت کی ماته چه فنا ببی هرچی هم مسلکه هنه فناک جرا لازمه پختایی جرا لازمه گهاندن جرا لازمه افندم وی عیشیده پجبه چون جرا لازمه اولش ترا گلای قصورت و عجلت کی تهما نگاهی تنازعی تفهم نکری تو خوابجی آگیری اولزا هنش ترا قصوره اولزا شبو ترا فتوره وجه تونیکا آگیر تا شاوطی تا توجه عرضه تونیکا العرضه در خدر عدینی افجی معنات طنگیش ترا فتوره یعنی نجهده به صبری و به سکونی به تاب صبر تناکی سکونات تنینن قرارات تنینن عظمات تنینن سماغات تنینن لورا خودی کی بزوره پرتاب تو هل خواهد کی رادبت وجا بزور خطابشی دوران دکی و دورا به آتش به آگیری دچیوته ولی şimdi aynısını Türkçe izah etmeye çalışıyorum. Diyor ki pervaneye, diyor ki o sineklere yani o ateşin etrafında dönen o pervaneye diyor ki ey pervane diyor sen merdane bir şekilde canını veriyorsun ve ucuz veriyorsun. Sonra da ateş kanatlarını yakınca yerden çırpınmaya başlıyorsun. Sen aslında bunu boşuna yapıyorsun. Hiç durmadan, hiç yorulmadan bu havada uçuşup durursun, ateşin çevresinde uçuşup durursun ama naputta talabdaki fenayı. Fani olmak istiyorsun doğrudur. Aşıkların fena mertebesi var. Sen de o fena mertebesine ulaşmak istiyorsun ama napukta bir şekilde kendi yetişmeden, olgunlaşmadan bu işin peşindesin. Önce olgunlaşman lazım. Yani aşkta fena olabilmek için önce bir olgunluk devresi lazım. O devreyi henüz aşmadın. Henüz o devreye varmadın. Dolayısıyla bu çabuk davranış senin için kusurdur. Çabucak kendini ateşe atıp yakıyorsun. Kendini yok ediyorsun. Yok olamıyorsun bu şekilde. Ve bu senin için bir kusurdur. Orada yuvarlanıp yanıp gidip düşmen ve orada titremen, can çekişirken titremen senin için kusur oluyor. Bu sabırsızlık, bu sükunsuzluk, bu kararsızlık, bu dayanmamazlık senin için kendini atıyorsun ve dolayısıyla adeta boşuna kendini yakmış oluyorsun. Zira aşk olgunluk ister, henüz o olgunluk derecesini elde edememişsindir. Napukta-i aybeke tamame
مطبوخی دبیجن کو خامه پخته دسوژن مگر چجاران فانی قدبن بنور و ناران باقی دگرهن وکی سمندر وان جسمی دبیت جان انور وی جسم منوره ملک روح بیدا قمر مقابلت یوح ناپخته یه نپجایی یه نگهایی به وی شکلی ناپخته عیبه که مازنه قصور که مازنه مطبوخی و جای گهایی یه پجای یه سر وقت وی ایشی دبیجنه کو خامه دبیجن وی ایشی خامه یعنی نگهایی پخته دسوژن مگر چجاران یه گهایی یه وی ایشی در سر وقت ما همه خواه تابجن یا در به قول تابجن آگیری خواه دسوژن فانی قدبن به نور و ناران به آگیری به رحنایی قی خواه فنا دکن یعنی یه گهایی به مسئله یه به مرحله در مسافه قد کری و ناکن و تدکی ناکن ای پروانه تو غلطی باقی دیگرین وکی سمندر اون پخته یعنی یه پجای یه نگهایی خواه باقی دیگرینن وکی سمندر نوع حیوان که وکی کمات که بجن وقتی چن آگیری تامینه گلک چشیت و هنه گلک نوع و جدا هنه بجن یک و پجای به ایشیده گاهایی به یه سر وقت بین خواه دیگرینن وک سمندر خواه باقی دهلن وان جسمی دبیت جان انوار جسم و دبیت جانی که ولی نورانی خواندان ها کن خوندان ها بید وی جسم منوره ملک روح و جا او جسم منوره ملک روح کو زینه او وک ملکا روح وکی ملکا بیدا قمر مقابلت یوح او نورها روحنایی مقابلی روژه یوح روژه یعنی ناوکی روژه بجا او بیدا او سپیتایا کود وک حیوه 14 روز یا مقابلی یوحه یعنی مقابل روژه هیچ خبر نهاتیه ام به ترکی ده بیشن ناپخته عیبه که تمامه yani olgunlaşmamış olmak, bu davada acemi davranmak bir kusurdur. Matbuhi de becine kuhame, bu işte olgunlaşan, bu işte mesafe kat edenler buna yani adeta çömezsiniz diyorlar. Puhta dusujun meger çucaran, yani bu işte olgunlaşanlar kendilerini böyle boşu boşuna yakmazlar. Nurla, ateşle kendini yok etmezler kendilerini. Ya bunlar ne yaparlar? Baki digerin veki semender. Semender gibi kendilerini kalıcı kılarlar bunlar. Van cisim dibite cane enver. Yani cisimlerini nurani cisme çevirirler. Tenlerini, vücutlarını nurani bir cisme çevirirler. Dolayısıyla vi cismi münevvera melek ruh. O melek ruhlu olan cismi melek ruhu gibi nurani olan o zihin bayda kamera mukabelet yuh. O nurani ve o kamer gibi aydınlık ve parlak olan o yuh, yani ki güneşin bir adı da yuhtur. O yuha karşılık duran dolunay gibi nurani olan o zihin, artık cevabı gelecek. یک ذره آسمان و اردان ندما کو نکد دگل خبردان اف آدمی د صاحب اغراض محدا ذکر احتزاز و اعراض فکر خود ذکر انسو جانان سر خود گوته به زبانان سر تا به قدم غریق غم بود نقشه دل و جان خیال من بود یک ذره آسمان و اردان اف مگود مقابل یوحده او بیدا قمر یک ذره ندما است و آدیمانا ندما کنه که دگل خبر داد هم یاره ده خبر داد داخوی جا اف آدمی ده صاحب اغراض اف آدمی انسان کو غرض نو دیشک جدا نباشیه و هنه محضا ذکر اعتراض و برای خوشواد عالی که
برای خوش انسان دالی که برای خدا به روحا برای خدا جماداتا فکر خود که انسو جانان خدا عالی که سر خود گوتا به زبانان سر خود چود گوش انسان تشته به ازمان رد گوش دارا رد گوش کچا رد گوش شفنده رد گوش شمعه رد گوش بلبل رد گوش و تشتا رد گوش سر تا به قدم غریق غم بو نقش دل و جان خیال من بو سری حتی قدم خواه دوام لی غم و کدر بی her vakti nakşe dil u can u khiyal vedeci men bi vele. Şimdi bunun Türkçesini artık o güneşe karşı duran o dulu mesabesinde olan zil yerde ve gökte hiçbir şey kalmamış ki o onlarla konuşmasın, muhatap etmesin, onlarla derdini açmamış olsun. Ve dolayısıyla Ademoğlundan ki çok kötülük sahibi olan Ademoğlundan yüz çevirip sadece ve sadece ziruh olmayan canlılarla yani cansızlarla konuşmaya başlıyor artık. Fikra hudikir jikin udanan artık cinlerden ve insanlardan kendini uzaklaştırıp sırra hudugu tebe zabanan dili olmayan cansız varlıklarla konuşmaya devam etmeye başladı artık. Ser tabi kadem ganime gam bu başından ayaklarına kadar sürekli gam, kederle beraber yaşamaya başlıyor artık. Nakşedil cani hayali men bu gönlünde, canında, fikrinde, izanında her zaman memin hayali vardı. Başka da hiçbir derdi, kederi, konuşması yoktu. Tekrar okuyorum. Gah hiç dest dil birindar, naçari de buj cani bizar, pervane dikir be ateşe gam, pervane dikir jibu hamdem, ki ey tairi aşiyane firkat, vey bülbüle bu sitane hirkat, ey hücceti aşık-ı saib, vey mubtule mudda'i kazib, merdane de bakşi cani erzan, حیفا کو به مردی بگیری لرزان ناواست دمک لبر هوایی ناپخته طلب دکی فنایی ابلج ترا گلک فقصوره او لرجج بو ترا فتوره به صبری و به سکون و به تاب لو را خودکی بزوری پرتاب ناپخته ای عیبک تمامه مطبوخی دبیجنی کو خامه پخته دو سوژن مگر چجاران فانی قد به نور و ناران باقی دگرن وکی سمندر وان جسمی دبیت جانی انور وی جسم منورا ملک روح بیدا قمرا مقابلت یوح یک ذره آسمان و اردان ندما کو نکد دگل خبردان اف آدمیه ده صاحب اغراض محضا ذکر اعتراض و اعراض فکر خود کرج انس و جانان سر خود گوت به زبانان سرتاب قدم غریق غم بو نقش دل و جان خیال من بو حتی demek edeyim bir kefe خیر و خشیده ببینن bir dahaki buluşmamıza dek hoşça kalın. Allah'a ısmarladık diyorum.